Neli KAAC atum ta monit nangnam veret nangne. Monit thilote lakh kep nangpipo. Statue kim nangne, la Karbi Anglong statue pi doveret nangne ho. Hala jongsi la nai hon pulote la nangpi kim. Umkhermi an tang bithera netum non chipu lang. Karlitang Oriwal Timung aphan apran ke-endet aputhak justice longle tik ke sok rot longle pusi rat atum sodak pen kehang. Kedamtang niphai sirkep arni khei anokbe Karlitang Oriwal Timung adai avepin pen adui ahoi apharman apran damnangsi pini arni anta lapangap lapen tapat angbong monsam kedoji aphan ke angring avepin lang asonsi theklong. Lapusonsi pini arni rong thomkep sose arat atum chingrumsi Karlitang Oriwal Timung aphan apran karmut atum aphan longle tik ke lapangap achomang atum aphan ke sok nangpacherot longle lapen monsam donang puke alam ta nangpaklang longle pusi hadak arat atum thurpak pen aseng tong chepaklang pon. Jongsi pini penap amat Oriwal Timung aphan apran karmut atum aphan longlote pini penap amat ta lapangap atum sok nangpachirim pon longji pusi lapen border pathir thiplote monsam dopo puta tapat arat nimarli atum sodak pen Karbi Anglong arat aphan lapen lapangap achomang atum aphan lamthe chepaklang. Hini hatak bat nai bha hini i wadayap hini poyu yong i hini i Oriwal Timung da bita de imhu ni nai bha em kuwa i wa bita ka kuba yong phi im em kuwa i ka ye bita ka ba ka yong phi nai bha dok phi wa kre phi wa khi im em kuwa i ka nai bha em to wa kuwa i wom pha cha u a i kuba yong phi. Nai bha wadayap i ka kuba, wadayap i u payu yong i, te imhu ni ka u a phi ka kini ka kuba yong phi. Nai bha hadu mhun, hadu wam, skem kini ka border yong i, nai bha i te imhu ni ka kini ka u a phi kini ka kuba. Lada skem kini ka border yong i, nai bha to i lada skem da hun ka u a kini ka kuba yong phi. To ya a no, penen tu man step le, lada em ke rai ke yong phi, nai bha to ya a no, kini ka kuba yong phi. Lapen arnivang ta prekjam arong pen ta tapat arat akesung along kachesongdunji aphan bang pharo pharo arat chingrumsi tapat arat akesung along cherap chetudun bomlo. Pini labangso chingki chingvai along athepi kejong pon lake Oriwal Timung aphan apran karmut atum aphan pini penap amat lapangap gaonbura atum chenep nangji. Border thirthip pen pillar sompon thuvek nangji lapen sodak pen alo chetok pame nangji pusi rat atum cherai ponlo pusi nelitum apherangke tapat pen Barnabas Bey ahin pen News Fast Karbi Anglong sahem along birta nangpale. Tapat arong ke, Oriwal Timung thi, nelitum ik Oriwal Timung thilot lo pusi, nelitum ke chumang atum asok thi rot, nelitum rotji pu aphan kali, bonsitame nelitum ke, nelitum thiraiji pu aphan kali, bang klem tangdet apot bang asok lo pulo nelitum. Sitame nelitum ke thilot lo pusi, border tini ne tik ke nelitum ke, sok ke nelitum ke nangpachirot longle. Nangpachirot longle vek lo. Karbi atum an nelitum neli ning ingsamse athema monit pirthe ok a, pirthe athe ke klem lote longji, bonsitame monit achethe ke nelitum ke longle. Nelitum monit arje nelitum nam athai ave, monit achethe ke nelitum nam athai ave. Em i uthit ka mensin jong kibru, mje usu ka mensin jong kibru. Jolong chotali tokjir pen, lapangap gaonbura pen Diamond Dharmyong, Diamond Lyngdoh. Diamond Lyngdoh abang hingpi ta che-ilongpo. Lapen hala kithi pathilot amonit pen tum chevanvekpo, tokjir pen nangpipo ta choksa. Choksa. Mane nangli pu kipu neli lapulo sa. Sar pen ali. A Diamond amethang asahi pen amat, toknon sar, nangtum thengpi pen abang ta enon. Lapen hala kapithivek abang aphan ta netum nep ingnangsi nanghodaipo punon. Anpar ke netum kroiji sa. Pura tangte hala yo thithe pute lang ta netum ning sam-etlo. Cheronon pukokpo, thengpi netum penap pen che-ipo. Sitame nang la thithunot mati sa. Hala apotsi netum ning duk, ning duk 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 sa. Gaonbura amat nangchetok ni. Sok rotji pute Oriwal Timung abang kapithi amonit an, ala sok rot. Neke, Oriwal Timung aphan kapithi achumang amat. Lamji wasai la, apot lu. Im em kan ni ka 7000. Idang uyo ike ka 7000 idang uyo. Simbru.